taute. Pakai, kakipah uve, nei ngailut jal un, naheng kipa thu kahin sei uve. Tuni nikho phat hoi phat pha, nangma ngailutna kihetna cha hijat neipuikhom jal uvin naheng kipa thu kasei e. Pakai, nanga kon thu ngai dingin kahung uvin, nacha jong nangin chilai munin neidinsah tan, nangin neimanchah ding jeh in namin kathangvah e. Pakai, eisuboi thei u, lhagao gilou, natoh jouse Jesu minin kakanchom uvin. Pakai, kahet diuva lom, kachin diuva lom, kaphatchompi diuva lom jouse, muchitu leihoi laiya, muchi thepa nathia leihoi laiya, chubang banga kachung cheh uva chu dingin Jesu namin kahung kilhan uve. Amen. Kakipah e, Pathen in nangho toh kimangcha khom thei kit dinga phat pha eipeh jal in. Kakipah mong mong in, hinla kalel lheh jeng in. Tu hapta sung sese hiti kah a, Pathen ni chu jan hi dung kahisah nalai, tuni Pathen ni kit tan kalel lheh jeng in. Tuni chu evangelist tenin phat alah ding ham tia chu kichol dinga kakigel a hile, jan hi chun nang joh in hinlai neitiuvin. Pathen in jong seipeh ding, seidoh ding thu tampi eipeh ho kalunga hung kilangin, hinge kati jenge. Nop le da thu hipon, kanop mana hung ding kahipoi ti neina hethem peh uvin lang. Atah tengle, boi kiti jongle kaboi dehset in, kakom le kagel jin, Lamka sunga hi Doctor Hegin tabanga boi midang um am tin kaga dah le jin ahile kahol ngo ji. Jeh chu, iti kha khovah, iti kha khojing ham kahet ji lou chu, kei jan bu neh pung 8, pung 9, pung 10 hi ji tan a. Chuchu hi jin. Jongle, Pathen in hiti dinga eisem ahi jeh in kakipah in. Eingansena bang bang chu kabol jom jing ahi, dia hi jenge. Hinge, tuni hi Pathen in thu tampi eiseipeh ding ahin. Amasa in, ibol ngai bang uvin world news gasei u tiuve. International news kaga gel a le jingkah a chun kalunga hung kilangin, international news nasei phat le athupi penpen nahaimil ji, atin, tin na ipi ham athupi pen chu. Vannoiya um khalou, vannoi leiset sem, na asunga um jouse thil ho geiya neipa in ahung vilna mun hi, vannoi events lah a thupi penpen ahi ti bon nageldoh lou ham? Vannoi ti phat le, America te le Russia te lunga hung gel paipai chu, o, tuni kho hipoi, vannoi leiset sempan, chilai muna hin, Kuki Zo chate, 26 October ni chu nana vil e, ti kahin phondoh ahi. Nam khat aumin, vannoiya mihon amu noise mama jeng u, ija gel lou, amaho jong hopeless mama jeng, bol ding hetlou mana kitai tomtom jeng nam khat aumin. Bol ding jong helouva, mi bol ding seisei jeng, ama la kipan mongmong lou pasal tampi tah nei nam khat aumin. Mi mitmona jeng, seisei jeng, jingkah khovah nilhum keiya WhatsApp a natoh gunset a nei, pasal simseng lou nei nam khat aumin. Hiche ho nam chu, nam len tampi kithoina suhchimit gouvin. Hijongle, hiche nam sunga hin, nam neocha sunga jong chun, mi tampi hon, ijakai bolthei Pathen ana heuvin, ana ging uvin, ana tahsan uvin, asei ngai uvin, ama ana bel uvin, kineosah tah in, ama abel uva ahile, hitobang nam tampi nasuhset got nam chu suhchimit mo hel in aum uve. Hiche nam chu aphat phat in vannoi leiset sempan angailut jeh chun avil jingin, adalha pon, anukhah pen ding chun vannoiya um khalou, aima tia um khalou, um jong kit talou ding, 26 October ni chun ahung vil e. Avil chun amaho dingin athutem thon ngailou Pathen ahi jeh chun asei ban jom, mihem hon sumil jongle aman asumil pon ahin sei kit e. Pungkah thum lhing deh angailut anam mite toh akihoulimna chun thu tampi aseina lah a, tuni khoa nam mite nageldoh diu thu gup, thugil aume. Hiche chu tunia kahin simdoh kit ding ahi e. 26 October, October 26, lhalui a, Pathen in eihung vil nau, chang 11 apat 13 tokah kahin sim ding ahi. Tun keima kakitepna thon pontin, nangho chunga jong kakitepna thon pontin, veuvin nam lentah khat keiman katundoh ahin, ahin hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi, Pathen loupi hen. Ajeh chu tahsa kalhen mite jong ama tahsa bangin akigelin, tuni lhagaova kalhen nangho jong ama lhagaova ahin kigel a, ama hinna peng ama nangho nahin panhu diu ahi. Ajeh chu kahou le kabeh Pathen chun hiche nam mite hi hung ti pontin, hiche nam mite hi kei dinga jong kanam mi ahi, ahung ti ding ahi. Ajeh chu aman amaho lungchanga jong keiman na katong tan, keiman kangailut chana, kakhohsah chana, ngailu ding le khohsah dinga lungchanga hiche ngailutna le khohsahna chu keiman kakoi ahitai. Aman nam mite angai khohsah sanga jong keiman kalhen nam hi, nangho hi nahin ngailut joh diu ahi. Ajeh chu keiman na katoh ding tengle mihing kamanchah a na katoh ji ahin, keiman nam kalhen ding tengle mi kamanchah a kalhen ji ahi. Tunin nanghon ama lungchanga hiche kakoipeh lungchang sanga nangho a kakoi kalungchang hi asang joi. Loupina Pathen peuve. Chuchu October 26 a Hatchungnung Pathen in eihung phonpeh u ahin. November 1 ni chun vannoiya thanei pen hi koi ham, leiset chunga most powerful man on earth, Donald Trump, Donald J Trump. Na, US President pa, na, a 47 channa President pa hi. Aman a official page Twitter a hitin asun e, November 1, Kut nikho in, Kut chibai vang asut lou ahi ong. Hijongle hitin ahin sut e. Na, if the Nigerian government continues to allow the killings of Christians, the USA will immediately stop all aid and assistance to Nigeria and may very well go into that now disgraced country, guns a-blazing, to completely wipe out the Islamic terrorists who are committing these horrible atrocities. I'm hereby instructing our Department of War to prepare for possible war action. If we attack, it will be fast, vicious, and swift, just like the terrorist thugs attack our cherished Christians. Warning, atin, the Nigerian government better move fast. Ei pao a sei ding hile, i het diu khat chu Nigeria gam a hi Islam ho hat a, Islam ho hin tu chung keu hilou a phat tina hi Christian ho atha uva, asuh gimgim jeng u hi chu. Tu chung bou hilou chu na. Tunai cha chu khohse behseh a. President ijat um vanga, Joe Biden um laiya jong hiche hi thilse bolna hi ana um jing jongle, tu chunga hi America hi Pathen in nasatah a lhagao lama halthahna hin peh u toh kilhon a hi Christian te ngailutna nasa sema hin nei u chu. Hichu kilhon a Nigeria gam a Islam pangal hon tiu te ei het dingin Christian ho asuhgim u chu athoh lel jeh a hitia sei chu. Nigeria government in na gamsunga hitabang thilse bol hon ka ngailut tah Christian ho suhgenthei thei jeng u hi na ngahsah lou uva ahile, keima tah in thu ka peh ding, galbol department, ka department ho ka hin sol ding, thal ka lhakhum ding u hi. Khatna, chi masanga ka bol ding u chu, nangho ka kithopi nau, sum le pai a ka hin kithopina jouse chu ka khatan masat ding. Chujou teng le, akhoh ahile ka sepai ka hin sol ding. Guns a blazing, ati chu na. Meichang pah lah ding ahi tina chu i pao a. Na. Hiche chu ka hung ding u, chom a chom ding gangcha khat a ka chai le diu hi. Akihet uvin, warning ati a. Na kipat gang u ngai tia thu pe. Hiche chu CN, CBN news, news jouse a chu kisei jeng hi chu, thang jeng hi chu na. Na het kha lou mai thei chu na. 26 ni a Pathen in asei chu amin phah lou pi chu. Koi dang aseina hilou pi chu na kihet tau. Na, CBN News in question aga doh ta chu, official tweet a koi jou a chu, office a ka che uva, "On Nigeria, do you envisage US troops on the ground?" Ati le aman. Aman asei chu, America sepai ho chu na sol ding ham, Nigeria gam a tia ahile, aman. Kasol ding lom tah ahi. Chukeu hilou in thil dang bol ding jong kalung a kagel e, ati. Ajeh chu amahon Christian tampi athat tauve, kahesoh kei e. Chuteng le amaho kithopi gamdang jong tampi aum uve, thilse bol a. Hiche lang gam khu gam phalou tah ahiuve. They are killing the Christians and killing in large number. We are not going to allow that to happen. Christian chunga suhset suhgimna hi kon kaphal lou ding ahi ti. Na. Hiche president pa mama in khatvei nilah chun India hung nom thu ahin sei chu. Na, India jong kavil nom e ati ta chu. Achuti ahile sopite ho, ima lai nei pouvin, ipi ti diu tam. Lamkai lunggel thei jouse jong hiche thu hi kathot gam tai na. Local news, national news a cheu hite, iheuve, date 6, date 7 chun, KNO UPF toh Government of India in talks anei uvin. Thuguh tampi um jongle mipi hetthei didol ahin sonau chu imu soh kei uve na. Thuguh ahipon, hin vel sei leng. Government of India in tu dinmun in policy ahin, gam suhkehna ding, Union Territories peh ding thu policy a jaopoi, tia AK Mishra in asei a. Eiho lang ho chun, ahipoi. Government policy sanga thupi jo chu constitution ahin, danbu inei uve. Danbu dungjuia chu keiho hi, tuni kho hi peh dia lom tah kahiuve, suhgenthei kahi tauvin, rights kanei uve tia hi pang uva hung kikhen u hi chu. Ase hilou pi chu. Na, ahivanga kasei jing banga chu, asei diu dol cheh kisei chu ana. Government of India in jong eiho dinga thilpha agel poi tia ipao a kasei ji hi chu. Thil chi dan dungjuia chu tuchan a hi mu thei ahi na. Ipi tile chi miho hi hung lhasam uvin tin, hung genthei uvin tin, hung lungneo uvin tin, kasei sei hung ngai dem tia ingau hi ba chu. Sopite ho lungneo thei hilou chu na, nahet u chu na le. Hatchungnung Pathen eivel u chu o. Ganhing del a hung kidel uva, May 3 apat May 7, May 9 chan, 2023. May 5 nia phaisunga houin jouse, chule mun tina in hal uva, tua hi houin maimai hi 360 val eikihal peh u chu la. Chu chu koi koma, koi nahet ngai am, ahetsah didol i umlou ham? Chu hi khol uva pha hilou ham? Lamkaite ho, Christian lamkai ho, KCLF ho kasei hi. Ipi naboipi u ham? Chulai a taona mun um sun tao jouse nei kham kham nalai ule ipi so diu ham? Option dang inei uvam? Ina chuti jeh uva, ina chuti u chu la. Ina chuti jeh uva min einoise uva. Ina chuti jeh uva min, in lou i houbung u, i houin u hal hatah a. Chuti bep bep a um dinga mipi ho napui got teitei nalai chu dih mong mong ham? Naki-oi u hinam kati chu. Hatchungnung Pathen in hung vil ta a, inot thah uva, taona hi Bible in, taona hi, tao jing dinga isei u. Kuki Zo Society a, nitina tao ding, tanti neilou a tao ding kiti hi First Thessalonians chapter 5 verse 17. Thessalonians bung thot khatna bung 5 chang 17 na chu. Tanti neilou in taovin, pray without ceasing. Mun dang a um am? Chulai mun a um chu la na. Taona ipoimo het soh kei u chu la, chulai mun khel khel a taona, tao khel a ngai poi tia MCS officer khat, kasopi tabang a kagel khat in asei chu o. Chulai bou a itao lou diu, street, kholai tina jong taona iman diu ahi, ati chu o. Mun tina tao thei, ati le napan uvin taovin. Chulai nahung hin um jong, pan tang uvo napat lou piu chu la. Na. Sopite ho, ngol khon khon phat ahi tapoi. Mipi ho jong ching thei u te. Tuni thu ikisei u nangai uva kon ahi, ipi chu ipi ham nakihet diu chu. Na future diu na, nangman nakigel phat hita chu. Lamkai ho neipui apui uva, tuni chan gei a hi kikhen tel dia i um u chu. Lamkai ho itaopi diu, demon kati na hilou pi chu. Lamkai thil bai hilou pi chu. Hilou, ikilamkai diu chu Pathen hatchungnung Pathen ahi hi. Tuni thusei jou phat le nahet chen diu ahi. Ilhoh bou Pathen eipeh pau hi mang hitiu ve. Mi sei sei nung hipoi te na. Chi hi het u hi, sei diu. Abul a introductory a kahin sei hin tin sopite ho. Tuni a i topic diu chu ipi ham? Ipi sei diu tam? Tunin vang Pathen in business thu sei nati. Kidang nasa uva. Bible a business thu um chu. Eimite hi business ithem uva mo? Yo, business them lou. Hausat lei ding, a step um lou. Alom a lah ding. Kikoi tup chet ding. Inung langa mi khat in eilahpi kit thotho ding na. Chuchu i mentality chu. Planning umlou. Business kichu step by step che ding agil ji het ngai hi. Matthew bung 13 chang 44 a pat 45 na hi simkhom ute sopite ho. Matthew bung 13. Eiho het thei ding keiman aging sim inge katin. Vana lenggam chu lou laiya gou kiselgup mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a chea anei jouse joh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Sei kit inge, 44 na, Matthew bung 13, chang 44. Vana lenggam chu lou laiya gou kiselgup mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a chea anei jouse joh a, hiche lou chu akichoh jeng tobang ahi e. Hiche tobang khat chet chun anoiya sei kit in, vana lenggam ti chu vangam ti jeng ute eiho het dan in. Chu sumkolvei min twikoh chang manlu tah ahol tobang ahi e. Twikoh chang iti phat le English pao pearl, song mantam tina tobang ahi. Amudoh phat in, twikoh chang chu amudoh phat in, ache loi in, anei jouse joh in, twikoh chang chu asa tai. Nahet them uva, sopite ho. Kasei jingin, Pathen in nam ngailutna le gam ngailutna hi gal a kona eipeh ahipoi, neo a kona hung kipea, hung kibilap ahin. Phulou helou a, galmiten gal eibolpeh uva chun, ima hilou kihechen tan, Pathen, ipi kabol diu tam, ipi katiu tam, tia Pathen akidoh lai chun, Pathen in mun khat eikomo peh uve. Tua idinna mun, tua kadinna mun, tua umna mun hi Pathen in, chilai hi na solution diu. Nanam kitundohna diu chilai hi ti hetchenna eipeh jeh a chu chilai hi. Ima jouse sanga kagel thupi a, kasuhmil jeh a chiva kahung ji chu. Chi Bible hi vangam toh tekah ahi vanga, leiset thil a jong lah thei thil ni a iche khom ahile. Achutia ahile, tuni kho in, vangam chu lou laiya gou kiselgup mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a chea, anei jouse ajoh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Ikidoh ngai sopite ho. Tuni kho, tulai ihinkho hi, ipi ham i plan u. Koi koi ham ahaosa nom. Haosat kichi chi ni aum tai, chilai a kona kahetdoh chu. Leiset a jong haosatna um in, vangam a jong haosatna um e. Eihung iluva hatchungnung Pathen in, koima dang promise apepon, eiho nam bouseh tulai tah ahi. Leiset a jong iphat thei dingu, vangam a jong iphat thei diu promise um ahi. Achutia ahile, chilai mun hi Pathen eivilnau agil poi iti diu ham. Agil mama e na. Achutile, koi ham leiset toh vangam a haosat nom chu, a haosat nom jousen khut tung ute. Ibonchau hi chu na. Pathen eimelchih soh kei u hi chu. Mihon asei jiuvin, chiva hung ho bou chu vangam nakai diu ana kisei u adih poi ati jiuvin. Ken kasei chu chilai a taona lha ngai thei a, Pathen lhagao lha ngai thei chu mi pengthah ngen ahi jiuva vangam kai ding hiuve. Chilai a hung jiuva vangam kai ding ahipoi, alha ngai thei pau chu Pathen cha hinau vetsahna ahi na. Hijeh a chu vangam kai ding ho cha cha hung ahi bouve. Na, koi ham vangam kai nom, khut tung uvo. Ok, koi lha vo le. Koi ham ache masa nom. Na. Ache masa nom tampi um u chu kidang hi chu. Na, ibol thu hilou chu. America gam a pastor khat in koi koi vangam nakai nom uvam ati le khut atun song song uva. Koi ham ache masa nom nom uvin ati le koima pulpit lang achol lou chu. Tunia van chu tampin khut itun u chu la na. Nahet uva, Hebrew chapter 9 verse 28 a khu. Hebrew te bung 9 chang 28 na khu ipi asut am tia ahile. Hin simdoh leng kicheh jo ding hi. Agil agil e sopite ho. Hebrew bung 9 chang 28na hi, a last part kahin sei ding ahi. Chonset thu ahilouva, kinem tah a ama galdot jing ho, huhhingna pe dia anivei na hung ding ahi e. Hiche khu ipi sei ham? Eihon ikihil nau chu, napengthah poupou ahile vandan nakai ding ahi, ikiti uva ahile na. Pengthah chu hinkhoa bol ding thil khat a ikoi uva, ibol chai phat ule, inop nop ibol jiuva, license to sin a inei u chu. Dih am? Hijeh a chu, khaini mom jong khoisah lou u, ju gatep jap jong khoisah lou, khatvei vei guh bol ding jong ikhoisah lou na. Ahivanga tunia khuttung jouse chu na, tampi na chu 100 val nahiu chu, tunia hin kikhom hi 1000 ilhin dih chat diu hin. 100 val khut natun u chu. Rapture phat teng le hin, koi ho chu, lah to a um ding ham? Na. Nahethem a, hinkho theng banga, Jesu hung kah ngah lel a ngah, eagerly, English pao a khu, the word eagerly aman u chu. Jesu hung kah ngah lel tah a, hinkho manga avan kisuh theng theng ho chu, bou chu, rapture a lah to ding ahi chu mem. Hiche na dinga chu, New Testament khu ja, bol le bol lou ding tampi kisun khu, kisutheng uvin, be holy as he who call is holy. Na, kisuhtheng ding apoimo dan asei jing khu la. Natahsa u Pathen, Lhagao chenna hi First Corinth bung 3 chang 18, 19 asut chu la, bung 6 chang 17, 19 jong asut chu la. Natahsa u Pathen chenna hi, you are the temple of God. Pathen Lhagao chenna in hi chi bou chu houin khu hilou pi chu mem. Chilai a hi, chi mun hoi jeh a Pathen Lhagao um a, vantil hon aumpi ding hile, building hi hoi a hoilou bou chu. Kichang hi ve ta. Abul lai ding sela chilai leitol ngen a kitou hi bou chu, chilai khu tarpaulin hi a, tunia chu nangho chair a natou hi a na, keiho chi masa ho loi chu, chilai a hi. Leisai la angkat natou hi bou chu mem. Na, ahivanga Pathen ave chu itahsa u chu. Koi hile hiche tahsa suse chu Pathen in asuhmang ding ahi ti chu mem. Tuni kho idam theilou u, ihao theilou u, igit lou piu, chi ipi jeh ham? Ineh le don ithen lou jeh u ahi sopite ho. Chep le mum ithen lou jeh u ahi. Hiche thu isei uvin, houbung dang in asei ngam tapoi, chilai mo a kiha sei pen ahi e. Ajeh chu eikou pau atheng in, Pathen eiumpi uvin, aboh chu kiphalam ahi e. Chilai hung na ding jong, phatah a ngol a taona ikiman lou le kiding ngam ji lou hi sopite ho. Mihem alhing umpoi, kei kalhing e katina hipoi. Itahsa u jong athen angai e. Hitia theng sese lai hin teng ule, kingailutna um tave ta, Pathen Lhagao isunga cheng ding ta chu. Tuni kho kilungto theilou nau, ilungthim set nau jong ineh le don ithen lou jeh u hi bou chu sopite ho. Hiche pumpum a chu rapture a kikaito ding vang chu kinep dau te kati hi. Penthahna dihtah inei le vang, judgment throne a um e, achai nikho teng le judge na kibol uvin tin, Jesu Christa huhhingna ichan hamham u le hin ti. Rapture a lah lou ding khu, mounu le moupa kicheng tabang bang ding hi chu. Mounu athen lou le moupa na kichenpi lou ding hi chu mem. Nahethem uva, chi kei sei hilou chu. Bible a jong chiva chu sei chu la, koi hile Jesu Christa hung ding ngah lel tah a um ho chu. Ahinkho kisuhtheng jing ho, leiset hina hinglou ho tina hi chu mem. Hiche kihil them leu hen tuni kho a na, khaini mom jong na ngah ngam ding hi chu sopite ho. Ajeh chu business kati chu hi chu. Business kiti chu leiset a gou. Na. Khonunga tonsot a hinna. Tonsot a inopsah ding igel a, ihetthem a hile leiset a pailhah ngam lel ding umlou tina hi chu mem. Hichu business ithem pouve katina hi chu. Leiset a inop nop a hin ding, vangvet ding, ithi ni le, ithi jou le, ilhagao hoiya che ham kihe talou, pastor pan vang chu vangam a che ding banga sermon abol ding chu. Ahipoi sopite ho. Tuni khon Jesu Christa hung tale, lah toh a i um diu nam? Hichu thudang khat asei a, English pao khu overcomers atiu chu. Overcomers ho chu rapture a kilah to ding. Na, adang ho huhhing chang lou ding tina ahipoi sopite ho. Hiche houbung jat chom chom in, seidan jat chom chom a asei uvin. Houbung dang, houbung hat tulai a lhagao a hing iti ho hin tua kasei hi asei u hichu. Hiche sei uva kihambol uva, kisutheng uva inkhom anu hiuve. Nalung u dong u chu na, ipi ati le ipi seina ham natiu ta chu. Thil hi abailam lam a thu isei uva ahile, kokhuh a ikhel lhah diu chu. Isei dau uva inop nop a inkhom anu ta chu. Tuni khoa chilai mun hi, mi tampin agalvet a ibol a, ipom ngam lou ham iti ahile. Hou lamkai le, hou gut hon, adem ding mong hichu. Bible a umsa chu. Ahivang mipi hon, ibola amaho jop ham tile, tua kathusei ho angai u, ajo jou lou jeh uva jop lou chu. Thil bai hilou hi chu. Na, ahivanga business kiti chu, gou kiti chu ijoa kasimdoh tah chu la. Lou laiya gou kisel gu amu phat a chu ima jouse pai ngam a. Anei jouse joh a chu lou chu achoh chu la. Ong vangam iche nom uva jongle, thudih kiseina mun chu ihol uva, lhagao natohna mun chu ihol uva, thil jouse pai ngam uva ipom ngam u ngai tina ahi. Achuti lou ahile, kicha dot dot a hinkho iman uva ahile, kana lou ding ahi tina ahi pai hi. Sopite ho, ijeh chu kasei ji ahin, koi hile, khaini mom, du mom, chep mom ho geiya hi, vangam ikai lou diu ahi kati ahile, pastor khat pan naha, nasei ngam val e pa, Doctor Pu ati chu. Ale, kei jong kasei in, Pastor, poison ne chu ipi kiti ham tile suicide ahi, ati. Ale suicide bol ho chu vangam kai ding ham? Question hi pai chu na. Khaini mom chu vangam kai lou ding tile sei ha ha chu poison mom ne ho chu vangam kai ding ham? Khaini cover a khu, tobacco kills, tobacco causes painful death, thina ngen kisun hi bou chu la. Atile poison kiti chu la na, Satan in min ngai tah a hin sem thu hi a na. Hichu kihil them utin ngamchen pom leu hen. I society u tuni kham thei boi lou diu tina hi kit pai hi chu. Sacrifice um lou a chu achievement um thei lou hi chu ne. Pathen hing jui chun i kisuhtheng diu a lhing ki um lou hi chu. Ahivanga kasei hi e, hitabanga um ho jong Pathen hatna jal a koi kingol chai thei hi e. Hinkho theng man thei mama hi e. Hijeh a hi nam sung hi Pathen in atheng ding a idei uve. Lhagao a Pathen nam dei lhen tei hiu ahi. Hijeh a chu, sopite ho, tuni kho in business ithem pouve. Number one, pahcha lei bol uve, sopite ho. Pahcha lei aphat louna hi ihet u chu na. Kasei in, pahcha lei bol hi thil dang jeh hipon, ivaichat jeh u ahiuve. Vaicha jousen jong abol poi. Mi vaicha tampi uvin pahcha lei bol nom u jongle abolna diu mun anei lou jeh uva bol lou ahi. Hijongle ivaichat behseh uva ibol hi, poverty is a curse kiti ahi. Christian khat kihi a, pahcha lei bol kiti chu deium lou penpen khat chu ahi. Gaosap ichan nau, Pathen ipoimo nau khat hung hi pai ahi. Hijeh a hi, tuni kho in, kaneo lai in, kanu le kapan, vaicha in hahsa hon jongle, mi bol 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 hon poi in tuni kho in kapa jong, kapahcha nom e, ama um tahih jongle. Tulai nikho in um hen lang thinglhang gam a cheng le amani hin pahcha lei loi hon bol jongle bol dingin katahsan poi. Ajeh chu 1978, 1980s lai chun, Indira Gandhi hat lai chun, 1980s. Ipi abol ham Indira Gandhi in India pumpi population atam behseh tai, suhlhom ute, asuhlhomna dingin tubal ligation. Numei ho chu anao nei thei nau aguipa khu kanpeh ding pasal ho a jong. Koi hitabang, tibang cha ni thum kalval neilou ding. Koi tabang hitabang bol ho hi radio jong apeh uva sum jong apeh ji chu. Kanun ana sei jin. Kaloi hon akibol so so ken. Pathen in katao, Pathen in phasah jaja eipeh diu ahi. Tin Pathen kana tahsan in amo bol bol kana bol poi. Khonung in nang nahung peng e ti. Mi bol bol ana bol tale na. Tuni kho hi doctor khat imu inei lou diu dan ahi chu. Cha hauvin, cha hi chulai chun damsoh leng mi get, mi ko lang kahiuvin, tun mi gup kaum uvin, tuhin pasal thum kadam uvin, Pathen lungset in kabon uvin, gazetted officer kahiuvin. Kanumei teu, kajipa teu toh, tichun, amaho amaho kitoh del thei soh kei uve Pathen jal in na. Hinlah, aloi apai, hitia ana bol ho, kahet ho chu, koima chate lolhing kamu lou chu. Chuchu hi business kati chu na. Pathen a lhagao a business pa chu na. Sacrifice angai sopite ho. Pathen phatthei boh ichan ahile tunia ipailhah thei lou, chonsetna ho, neh le bom ho geiya jong ipailhah ngam u ngai ahi. Chuchu Pathen lunglam hi chu la. Na. Poison ne chu Pathen kipah ding ham, kipah ponte. Hijeh chun hah jongle. Thugu thilgu chu inei ahile pom ngam ngai hi chu, sacrifice ngam ngai hi. Tunia inam miten ibol u ngai hi chu hi. Chu challenge kabolna hiuve, sopite ho. Tuni kho in pahcha lei ibol uvin, chulanga pahcha itu uvin, chulanga rehab center itu jeng uve. Pahcha lei habol se tan uvin rehab center a full in, niseh kami clinic a, kami vetna hoa, hospital hoa, ka admission a jong. Tichun khamthei toh related ngen hi atam jo hitai. Dau me. Operation kabolna jong, mi nga operation kabol le khat chu hepatitis C na hi teitei ji chu. Keiho dinga, surgeon dinga jong tijat um tah society hi tau chu. Ihelou kah kikiah thei jong virus kichu thei jeng hi chu. Pathen venna jal a keiho kapan hamham tu hi ana. Jat dang ten hepatitis B, C, HIV hung um a le tham ngam ji lou chu. Ha ven a kiven u keiho kamo bol bol jeng, taona kakiman uva. Na. Society u chi ta chu. Jan hi jong, damlou khat ahin pui uvin, khat vei ni jong pui uvin. Jan hi chun, rehab center a mi ijat um tile, mi 178. Rehab center khat a um. Khat vei nin jong, evangelist khat. Kaloite khat kamupi kit in. Ijat nakoi tam ti, amasa chu 20 koi, tuin 70 kalhing tai ti. Gong li di cha ta, navet thei nahi ta hi, ti se ta nakilou tai. Kati peh chu. Asugin upai um hi ti chu. Rehab center hi, gal masanga chu sagi ham inei uva, tua hi 20 lang inei tau. Huri be diu ham. Ikipa diu ham. Ipi jeh ham. Business ithep lou jeh u chu. Na, hao lei ding igot uva, achaina ichate u chiva uma, isum mudoh jouse u amaho rehab center a ikoi kit u. I society sum jouse chi jeng. Khat pa jong chu kum khat val ta, ahung potdoh le, lha thum pha, lha thum jou a, kipan kit. Chi tu chu ijeng, naodon aidon thom ahi ngai ta chu rehab a. A fee chu ijat, 5000 pat 7000 lhasia na pe li. Ahung potdoh pha pha le kithah pat jina. Chi kalval a business flop um ding ham kati chu. Na, lunggel det det u te sopite ho. Chilai mun a hin khamthei bol tampi ahinkho kikhel a, khaini mom tampi ahinkho kikhel a, number 4 kikap gei a, anga tampi kahei sopite ho. Kei kom tah jong hung sei uve na. Phone a ngai a, na thusei u kangai uva konin jong kakhaini mom kangol e hung ti jong um ahi e. Pathen loupi hen. Achuti ahile, tuni khoa koi pou. Hougut hin, hougut lou hin, lamkai hin, milham hijongle chun. Hitabang, hinkho kikhelna mun, taona kineina jing mun na dem thei ahile. Khosunga, Lamka sunga vahle le, khamthei bol ho khun, okay natiu nahi, napachat u tina ahi. Kikhelna nadem, nadeilou tina ahi. Rehab center pung cheh cheh nati nau ahi tia kalah ahi, sopite ho. Kigel phau hitiu ve. Sopite ho. Mark bung 8 chang 36. Ipi kisun am? Ahe na um uvam, Mark bung 8 chang 36 a khu. Mark bung 8 chang 36 a khu. Mihem khat in vannoi leiset nei henlang alhagao chan tale adinga ipi pha am, phachom aham, ati nasun e. Sopite ho, tuni khoin, kei lhagao toh ihet dingu, neopi lhagao hi Pathen mitmu a hoiche len jo am. Kibang chu na Pathen angailut chu. America te lhagao toh eiho lhagao hoiche value jo am Pathen a dinga. Thakhat ahi e, sopite ho. Achutile Pathen in angailut uva, ihung vil uva ahile, ahithei mong mong ahi e, Pathen a dinga mi mantam ihiuve. Pathen in eihung vilnau jong asei ji tan, nalhagao khat aman sangin vannoi pumpi mang le kalunglam ahi joi ati ahi. Eingailut dan dan, hitabang eingailut Pathen nei jeh uvin namin thangvah uve. Sopite ho, ijon kasei tan, Tracy in jong alasahna chuchun asa tan, Hebrew bung 9 chang 28 a vangam angaithu Pathen la ahin sahpeh tai. Hitia hi Pathen ngahlel punga hinkho iman teng ule, Pathen a dinga deium tah, alunglam tah a hinkho mang ihi diu ahi. Sopite ho, Rome bung 8 chang 18 na ipi kisun am? Rome bung 8 chang 18 na. Rome bung 8 chang 18 na khatvei hin sim inge. Tulaiya ithoh genthei nau hi khonung teng iheng uva hung kiphongdoh ding loupina chutoh tekah thei in kagel poi. Sopite ho, genthei kisau ve. Chilai hung ho jong tampi ho igenthei uve. Nupa pa hung thei ho nahampha uvin nom nasau ve. Na hahsatah a, achangseh a hung jong itam uve. Nupi ajipa in akhen nom leu, agihna chang jong tampi um uve. Kei koma jong ahung ji uve. Ajipa houbung lamkai hia ahivanga, Pathen lhagao vilna thu ja nom mong mong lou jong aumin nupi alhi soh soh jong tampi um uve. Hiche ho jouse nei geldoh diu aume. Tulai a ithoh genthei nau hi khonung teng iheng uva hung kiphongdoh ding loupina chutoh tekah thei in kagel poi. Sopite ho, Pathen in eihung vil nau agil e. Tuni hon Pathen in eihung vil mong mong uve. Pathen mong mong in eidinpi uve. Chulai mun mong mong hung hi Pathen mong mong ahi ti hi sopite ho ibola ikihetmosah thei diu ham? Hiche chu eiho dinga akiselguh gou kiti chu ahi e. Leiset a dinga jong idamna diu, ihuhhingna diu ahi e. Min eingailutna diu jong thil dang ahipoi. Pathen in eihung vil nam ti jeh uva bou min eikhohsah diu hi chu. Kuki hi jeh u ham, Zomi kiti jeh u ham, ipi jeh ham a ihung lungset diu hilou hel ahi e. Pathen in eihung vil pau hi kidang ahinsah uva, Pathen alungsunga ana hin toh a, hijeh a chu eilungset diu bou ahi. Hiche hi gou kisel eiho dinga. Achuti ahile chea hung hi mun danga che toh ipi kikhetna um am? Kasei tai sopite ho. Taona um jingna mun ahi e. Chulai mun hunga evangelist ho lamkai hon akihoupi khel khel angaipoi. Keima feeling vang, chea kahung ngai le Pathen in lhagao in natong e ti hi ka feel thei chu. Kalhahsamna um jongle hettheina eipeh a. Chulai muna kahunga kakitao a, kadampi ji ta chu. Na, Pathen mun thenga eilhenpeh u ahi chulai hi. Chonset midang naseipeh ngamlou, lhahsamna nanei um jongle nahung kitao thei hi. Pathen in chulai najahpeh ding, vantil hon natoh ding, lhagao gilou nachunga thaneina um jongle, evangelist teni khel khel in tao hih jongle, nang nakitao le, nadalhah diu ahi. Keima own experience e sopite ho. Gihtah a nahung jongle, chulai muna nahung tao ahile nakile tengle, jangkhai thei nache. Na, mihem hina chu lhahsamna um ji chu, kilhu ji, kilhadai kha ji. Na, ahivanga chulai a tao hi agilna thupi hi. Hijeh a Kuki Zo chate dinga, gou kiselguh eiho dinga hiche vai. Chulai mun hi, tahsa jong kithodohna dingu, lhagao a jong ihinna diu. Ahile tuni kho ipi hung kiseipeh tam? Ichih theiu ngai ta chu la. Tulai in jong, iheuvin, houbung tina, mi achin seminar abol uvin. Chulai demna kisalel tampi aume. Na, lekha jong aso uvin. Soi kibol thu pou a lekha kiso jong aumin. Na, Gambih in thu aso a, asoi chu, asoi kaipa soina hilou jong um chu la. Ken proof kanei chu me, koima kasosal nom lou chu. Kakhol chen hi chu, seileng najah u cha ding hi chu me. Ipi bola kinei nei ham, hitabang ho lamkai ho chun kati chu. Mi jouse selou pi chu, khatlei nin naset jeh uva, mi jouse napuiset got u bou chu. Hijeh a mipi hon nagel diu chu, ho lamkai ho jeh a vangam kai ding hilou chu, nang le Pathen relation kha hi chu. Hijeh a Pathen in chulai muna hi kisemphatna dinga mun eipeh u chu. Pathen lhagao natohna hi chu. Pathen vantil ho umna, phatah a nakitao ahile, nache teng jongle vantil hon najui a, naven lhung kei thei ding dinmun hi nalai hi chu. Vantil a simseng lou eikoipeh u hi sopite ho. Hiche gou kikhol gu. Eikihilse go, eikipui go hi, ichih thei mong mong ngai hi sopite ho. Hijeh hin, ipi bolna ham kahet lou hi. Kei ibola chea kading ham sopite ho? Tuni kho hi kaho lamkai e. Ahilouleh, hiche taona mun sulha lai dinga kisalel ho hi, khatvei, idinmun u kikhel leu hen ipi ti dem ti kagel kom him hi chu. Kakiletsahna hilou pi chu, mihem gel a. Na, Pathen cha kahi jeh a Pathen loupina dinga kasei chu. Tunia hiche taona mun dema, Pathen lhagao natoh dema kisalel ho lamkai ho chu. Tuni kho in, tahsa hinkho dol a kachan dinmun, ka status le kanei, themkhat kanei ho beh, ka service ho beh nei u hen lang hile, chulai a hung ding mi ijat um dem ti hi kagel kom um chu. Ajeh chu, akisalel nau thilbol ho hi nam ngailutna natoh hilou pi chu. Nam ngailutna hile Pathen ibel ding u, athil chu hitalou a mihem hinkho ijat kikhel a, mihem ijat in kipana nei ham ati behseh chu kipapi diu chu na. Ijou a hallelujah amen isau chu ikipau chu la na, nom chu la na. Ale mi lungtheng ho chu nei kipapi diu chu la. Na. Diam kasei hi. Achuti ahile, kei tuni kho in, mihem hina in, officer khat kahin, gazetted officer khat kahin, in le lou kanei in, service kanei in, kaloinu jong service anei in. Hinkho nomtah kaman thei dol hi chu. Ahivanga kei bouseh nop kasa a, selfish tah hinkho kaman ding chu kei, Pathen cha kahi jeh a kanop lou chu. Kanam mite genthei ding chu thopi tange kati hi. Hijeh a hi tuni kho a hin, hitabang Pathen loupina dinga kasei e sopite ho, ijole ahilou lou neisei koisah kit uvin tin na. Kalungdong jeh a kasei hi chu sopite ho. Hitabang lamkai, na ngailu tahtah lou ho nung najui ding ham, tu ding khoi Pathen in ngansena nei a chulai idinsah a, kakisuhgimna hi nahetthem uva, Pathen joh chu nabel uva, hoi ding, nangho dinga na future dinga ipi pha ding ham ti question kabol nom hi chu. Ajeh chu, nikhat nini thu hitapon kum ni val thil hita chu. Hijeh a chu Pathen in aseiyin, nangho tahsan ho jong nachung uva kalung lhaisel in, nangho jal a vang nam katun ding ahi atiuve. Pathen jal in kipah. Sopite ho, eiho atahsan ho jal a Pathen nam atun thei mama hi alhingset ahitai ti chu tu chunga chu na. Ahivanga thudoh um ji chu, na nam pumpi un kavilna nahet tahsan phat teng ule ti khat jong um kit chu na. Question khat um hi chu sopite ho. Na, Pathen in thil kidang atoh nom hi chu. Ahin toh phat teng le nam pumpi in akidang tave in ti theina ding uva hi na. Pathen vilna hi hung khel khel hih jongle tahsan a pumkhat kiti khat um chu thil hi. Nisa hi asolam a hung soh ding chu, alangkhat a sei chin ga kisei le, Copernicus kiti pa hi in kahe in, ama hin leiset hi alum e ati ahile, min asugenthei lou chu. Chi khang lai a chu, mi ho chu gammang a che ding jong kichau, kiche hen lang le kikhe khe lha khante tiu chu. Leiset hi flat ahi ti chu mai. Amai hi. Na, atiuva, vahdoh ngam lou chu. Aman vang twipi avet ahile, kong ho hung dan khu ahin mu a, kona chu, oh, leiset vang hi round ahi nai ati ahile. Na, ahivang khat hon atahsan lou, atahsan lou vanga, asei pa chu dih thotho hi chu. Tahsan le tahsan lou thu hilou, tuni kho Pathen in eivil nau pa hi. Nangin tahsan in tahsan hih jongle chun, ahina chu mang lou ding ahi. Sopite ho, seithem vang, seithem lou vang ahipoi. Ka nam mite, ka ngailut jeh a kasei nahiuve, ngol sot tapote. I nam pumpi uva ihet u ngai e. I pum uva chilai a gatao te, mi jaja iti dol ding ham tia nalungdong u hi. Abol dan um mama ante. Amasan na lamkai te hung khom in hung tao khom uvin kingailutna, lhagao na peng uve ti hi thupeh ahi. Tuchan a init lou thupeh ahi. Ho lamkai te hung kou khom uvin, hung tao khom uvin, keima khat kahi bangin amaho jong khat ahi ngai uve. Abung bunga kikhen u kei dinga kalhisona pen ahi ti chu 2023 message hita chu. Ignore ibol phat uva, 2024 message chu ipi ham, ho lamkai ho jong, kei a dingin thakhat nahiuve. Na, ijole neopi toh kei thakhat kahi tabanga chu. Na, Pathen in talent eimatsah pau, Matthew 25 a ivet ahile talent chom chom eimatsah uva, ngansena chom chom eipeh pau hi bou chu ikikhet nau chu. Hiche chu a fail i um tauve. I fail tah jeh chun 2024 in nakibang tauve, nanghon. Na, amaho boipi tahih uvin eitiu phat um chu la na. Kei a dingin ho lamkai le lamkai hih jongle thakhat nahiuve, nakibang tauve. Kakouna sang tapouve, gup vei kakouvin, thum vei bou hung uvin, thum vei einot tauve ti chu. Ahile tukum a hi ipi sei ta. Ka thaonu ho chan gei asei ta chu nale, tu chunga chu. Ima jouse, nanghon kisimdoh uvin, ken nang na kasai nasimdoh peh pouvin, kikhol uvin. Hijongle athupi pen chu, amahon abol ding dol abol hiuve. Ka nam mipi ten iti napum uvam ti question hi ken kasei. Tuni khoin koima neisol a cheva hung kahipon, koima maipha ve kahipon, inam khankho ding gel jeh a, chilai a kadin hi chu. Tunin sam kahoisah uvin, ijeh chun kahung le asam jong asao tai natiuvin kanunga nakihou soso uvin na. Neipachat u ham, neinuisat u ham, neingailut u ham kahet lou hi. Kajah vang kajah chu nathusei chu. Kei tobang bang mi 100 val in pasal, Kuki Zo pasal hon sam kahoisah uve tunin Pathen. Pathen henga katahsan nau vetsahna na, amaho ding khut beng u teuve. No pain, no gain, kihambolna louva ima peng lou ding ahi. Na mi ngailut ahile so ngai e tia kaso hi keihon. WhatsApp a jan kho kho ima kisei nom talou chu chi hoi bol ahile na Pathen kibel a kihambol ta chu. WhatsApp a kum thum na in sei uva ipi a kikhelna um am ahi di chu hi tho chu la, tuchan gei nahetdoh lou chu la na, nangol dan dan chu. Naji nacha dong phat man lou hela pasal ngen nilhum kei kei a jingkah a message pa ivet a type pet tah kimu nilhah lang duty hung joi hung le type mama chun message dang ana type message 1000 ana val ji ta chun. Chuchu bou chu hinkho hi na. Imo hin hin jing u. Hithei lou chu sopite ho. Tuni khoa sopite ho lunggil tah a igel diu pakhat aume. Question khat kadoh ding ahiuve. Tuni khoin chilai mun dem ha Kidemna hin. Hou lamkai hoa kona, itia dem uvam, nahet uvam? Itia dem uvam? Ipi jeh a pom lou ham? Ipi point a chu apom lou uva dem u ham, adeh u ham? Houbung keh ding deilou jeh. Adang la? Adang la? Point khat, prize kapeh ding. Ha? Bible a um poi. Bible khel a. Adih tho nan. Ipi jeh a? Hinge. Hiche seithei nalai ho vang chun news asim lou hinte. Eihon chu jong kihaimil ta na, chu ahung lang lang chu. Nuijat um ta e. Koubru toh Shiva hi ahung lam jong kihe talou chu. History hi tabou chu, chapter close. 2023 December 5 a chu kichai ta chu. Chu seithei thei nalai ho chu na. Lekha sim ji het lou hinte tin koi ute. Hichua evangelist pu sei chu dih chat ahivanga kasei dih jep hoi jeh uva kasei nom chu Bible toh kitoh poi tiu chu. Na, Bible kalval chu next year hijongle Bible toh kitoh poi, Bible a um poi ati chu na. Chulai a hung Pathen vilna in Pathen lhagao in ipi sei am? Chu kahung vilna hi vannoi kapeh lekhabu a jong kasutsah poi. Leiset kisem til a kona nangho kavilna diu hi kakoisa ahi, ati chu. 20 September nia hitia sut ahi. Tunin hichan geiya kangailut a kavilna ho jong nangmaho namsung mama keima dehna in namang uvin. Iti dana vannoi leiset pumpia nam hijat Pathen hou le ama vahchoi, ama uma, eiho nam bouseh atuma eingailut uva, eihil uva, eilungset ding ham natiuvin, keima neideh nalai uve. O mi lungtah ho, na, aseikhai na. Tunin kingaito phauvin, napu napau teu khanglai lungput pua, nalungtahna ho. Tunia keiman kahung vilna hi, ngailutna jala semtil a pat a, tunia nangho kadei lhenna diu nikho ho jong, keiman kagontohsa kana koisa hitabouve. Masanglai napu napa te ho chonna lungput napuvin, o mi lungtah te avelin asei e. Kingaito phauvin. Hiche vannoi chitin namtin kisema, vannoi kaphudet a, hi tunia ka-o a kahung vilna ding nikho phat ho jong keiman kana lhensa ahitai. Hijeh chun keima kitepna thon pontin, hiche nikho ho hi atil abul a kona keiman kana phudetsa ahitan, keima Alpha le Omega na Pathen u kakitepna thon pontin, cross a vannoi kalhatdoh ding kakitepna jong athon pon, tu nikho a lhagao khanga, lhagao va ka-o a kahung vil dinga kakitepna nikho jong athon poi. Sopite ho, ihung vilnau hi, phat dang a jong chun aseiyin, vannoi kapeh lekhabu a kasun pon, ana sun taleng miho lungthim se hon, nahin suhchimit diu, nahin engse diu ahi ti chu na. Hijeh chu Bible a namu lou hi chu la. Sopite ho, khatvei ga ding ute, kahin chai ding ahi. Na ngaichim tauva kangah ding tam? Okay. Hijeh chun sopite ho, tuni khoa chilai a hung hon, ibol phauve, sumil pou hitiuve. Gou kisel guh mua pomcha ho hiuve. Na, khut beng ute. Mi nei pahcha hiu jongle eiho kipahcha jiu te na. Ajeh chu, thilpha, thilhoi kiti hi, apom le ahe tam ji lou mong ahi nai. Ivangphauve, hettheina Pathen eipeh jal uvin. Sopite ho, tou ta hitiuve. Toute. Tua hi. Houhil hon, seminar bol hon, asei thupi pen u chu iseidoh tauve. Bible toh kitoh poi atiu hi. Very, very tricky ahi e sopite ho. Jui abai abai hi, thang eikikampi u chu. Na, thang eikampi u chu. Bible toh kitoh poi atiu khun. Pathen a kon ahipoi ati nau hilou chu. Nahethem uva? Houlhacha hon chiva Pathen lhagao vil hi na, adeh hon kati hi. Houlhacha tampi eiho toh, ahethem a ilamkai u tampi um e, amaho jal in Pathen min ithangvah uve. Tuni khoa adem hon asei chu ipi ham tia ahile, Bible toh akitoh poi atiu chu. Bible toh kitoh poi tiu khu, eipao he jousen nahet diu chu. Pathen ahipoi tina hilou ahi ti chu nahet diu chu. Kicheh a. Pathen a kon ahipoi tilou chu. Asei kha uvam, kei het a vang asei kha lou. Asei uvam. Pathen a kon ahipoi atiuva ahile na, kei koma vang sei ngam lou chu ka kihoupi ho. Pathen a kon ahipoi atiuva ahile vang chu asei val behseh u tina ahitai. Asei uva ahile, direct a Pathen a challenge u tina hi pai jeng ahi. Agu na ding ahi sopite ho. Lhagao Theng dem kiti chu amo hi jeng hita ahi. Ajeh chu Bible toh kitoh poi ti jongle kitoh dan dan chu tua in sei diu ahi a. Pathen a kon ahipoi ti pa chu, Pathen a kon ahipoi tile Satan a kon ahi tina ahi chu, indirectly a. Ahile Satan hou chu, mi hijat jat in hallelujah sap ngai am, history a um kha am. Satan hou hon Pathen la sah kha uvam, history a um kha am. Satan hou hon khamthei khaini adem kha uvam. Satan hou ho pengthah kha uvam. I don't think so. Achule mipi ho chun, napom diu, napom diu, kadoh nahi chu, i future hi ho khut a um hi chu. Hitabang mihem ho chu nakilhepsah diu ham kati chu. Lhohboh inei chu la na. Masang lai thu hihen lang, thu kisei son son hile, thu khat hin tulai technology khang hita a, YouTube namu chu la live a. Jesu mina kisudam ho jong chu live a um hi chu la. Kamu kasei son le nadem thei chu la. First in a namit namu chu, Jesu chu ni um ham. Jesu mina lhagao boh kideldoh. Keiman kajen dam jou lou jong kamasang tah a, Jesu mina dam thei chu la kaose bol. Doctor hon katho thei lou. Hichu chu Satan hou, Satan a kon ahi ti thei uva ahile chun hitabang sei ho chu apet pet a del a deldoh ding chu. Chu nabol ngam lou uva ahile. Nabol ngam lou uva ahile. Nabol ngam lou uva ahile future umlou hi jeng bou chu sopite ho. Mihem nahi lou pi chu. Pathen a kon ahipoi tia ahile mi sang val hi tua live a mi 500 val na vet mai thei chu. 1000 val na live vet mai thei. Khonung teng le mi sang som som nin jong tua thu kisei ho in vet nalai di chu. Achutia ahile na sopite ho. Ti tunia hi kei kanop a kahung din hilou pi chu. Thil kamu chen kanei hi chu. I nam kangailut chu mem. I future ding kagel hi chu mem. I melmate hinkho jong kahet hi chu mem. Alunggel u jong kahet hi chu. Pathen tailou umpoi, chilai mun tailou umpoi kati hi chu. Hitia hitabang thu sei lhang le holoi chun, mihem iva mihem nam ngailu hile keiho jong nangho nam mi kahi tau chu chivang sei sei hi. Tuni hi ni 800 jen kitao hita chu history a um khalou hi chu mem. History record break kidel hilou pi chu. Eipu u khat um kijui hi chu. Ani kho kiboipi hilou chu. Achule 800 jen tao khom ho chu Satan in apui hoi a tao hi nati nau chu la. Chuchu logic jong chu mangtang bou na. Logic jong mang uvo, Kuki Zo chate. Mi nakilhep sah sah u chu dihlou hi. Dindoh phat ngai hita chu. Hitabang sei u chu peh pen, pehdoh tau kati chu. Kei um lang kapeh di chu. Houin sunga jong, pastor khat in, boi masanga jong chu, thu asei a, houbung khat thu asei a, sei suh sei tou ma houbung jouse adem a, pungkah khat sunga, koiman athusei hetlou chu la. Achaina ta, cha o adonpeh uva hou lamkai ho. Kei kachea, pastor ipi nasei ham, neihil chen kati, sei di hetlou, maisan jing chu la. Dingdoh lang question bol tou. Thudoh bol tou. Satan hou hen atiu le, Satan chu gathat mit tau. Hin sol tau chiva. Ibola chu pungkah ni sung chu athusei nangai uva, asuhsah umlouva nanungsol jiu na. Hitia kihol ngol ngol phat hitalou pi chu mem. Sopite ho, pasal ho kati nahiu chu na, adehset a. Hitabang ho chu ibola entertain nabol bol ham kati chu. Chi houbung hilou pi chu mem, chiva kidong leng, denomination jouse kikim di hi bou chu. Loitum sem kihilou chu mem. Kiboipi lou pi chu. Hichi dam pachat jen het theilou vai le. 800 jen taokhom thei chu Bible le Bible lou thu sei thei hitalou pi chu mem. Satan in abol thei poi ti heleu chun hijing hi chu mem. Pathen in ijakai bol thei in eihou hilou ham. Tuni khoa dem dem kaloi kapai ho jong. Jan hi lah jong chun. Aumin, MTH kajile tiuvin. Ei, jong jong sei sei uvin, question ka doh phat teng le answer abol lou, li vei ka doh hita chu. Pathen in separate ministration eipe dei thei diu vem ti question ka doh phat le thip ji jiu chu. Na, henge ti ngam lou piu chu me, mi ho loi chu. Theory hi bou chu. Pathen thu sei sei a tahsanna um lou chu mem. Kei tuni ho hi. Loi chunga lekha simpa chiva ka din thei hi ipi jeh ham. Ka hinkhoa faith, faith, Pathen tahsan kiti pa hi. Exercise ka hin bol bol a Pathen tuni chana chilai pui chu mem. Hiche ka Pathen chu ka seipeh na hiu chu o. Hiche Pathen chu chilai a hung vil ji pa hi ka tipeh na hiu chu mem. Hipa chun na chung thu sei diu mi ka koi e tiu le khol ta vang o. Hiche pa chun iti, ipi het nom a mei ho a kona paper kisem tau te. Ahung hung phat le peh jeng ding ready u te, data ima ka hepoi sei khom u te ka ti chu kei jong ka het lou hi chu. Pathen in nam atun doh ding a homework apeh hi chu mem. Eihon i bol diu thil um hi chu. Chuchu i khol diu hi chu mem. I mo dem uva ahile chun bol ding i het lou ding u. A message chu i mansah diu hi chu. Mo hin hin tapou ti, phat i nei tapou, i genthei sot behseh uve. IDP ho genthei sot val tai. Nang le in le lou na nei mana chu na kilou chalsah mi na lhep lhep ding hilou chu. Chuti na bol diu le, sei khom u te, kei jong kitou tange ka ti nom ahi. Na, hitia chu i kidem uva, i hope nation chu i kisatha mit got got uva ahile na. Ipi ham. Khang uva kikhai lih ding go hi bou chu mem. Sopite ho. Exodus a. Jong Hindu na, hitia chu i kidem uva, i hope nation chu i kisatha mit got got uva ahile na. Ipi ham. Khang uva kikhai lih ding go hi bou chu mem. Sopite ho. Exodus a Bible toh kitoh dan themkhat Pathen eivil nau hi sei ngai hih jongle, tumasang jong Hindu sakho toh eitekah u khat ana um kit tan YouTube a pachat a um lheh jeng ngai vang ka ngai poi na sei di jouse ka he na. Hindutva toh eiho town ho hi Hindu sakho chet ahi jong kiti khum kit nalai hi chu na. Hitabang mi ho jong chu lungset um tah hiuve. Pathen in na lhagao jat jat eisol peh u chu i join le seng kati na. Pathen in lhagao gilou vantil ho jong amaho a ama hi chu mem Pathen a loupi dan dan chu. Thil ho jong bol in ati chu, thil phalou bol dinga anganse le abol jeng u hi chu. Ama hi chu mem tabang di jakai bol thei Pathen hi chu mem. Bible a um soh kei hi chu. Saul sungol pa jong chu Pathen a kon lhagao gilou kiti chu. Job gatempa Satan jong chu nivei jen. Bung 1 a, Job bung 1 a, chang 8 chang 9 a, Job lhepna ding, patepna ding Pathen a kona permission aga kilah chu. Hung kile kit a, chapter 2 a jong vel ni permission hung kilah kit. Khatvei na jo lou jeh a. Na, Ahab themgao 400 ho chu Zedekiah lamkaina ho jouse chu asungol dinga lhagao gilou khat vana kona Pathen phalna aga kilah a amaho aga sungol chu la. Vantil gilou hi chu mem. Achuti ahile, hitabang lhagao Pathen a phat phat a eisol peh u ta chu. Na, Shiva Cobra hitan, tumasang in jong, Lengpipu atiu khat, amin ama kisei dan a anopna phat chu ahin sol tai. Hichepa chu, kei jong, ijakai ima jouse doh thei jouse kadoh chu. Aning kana kiseipeh lou diu chu. Tu jingkah kahung lhun lhun a jong, report um ta chu. Kani lei bol lang ho jong. Pahcha lei bol ho, boina jat jat ato ho jouse chu na. Thugum hi chu kaseidoh thei lou hi chu. Keiman Pathen kathangvah u hi chu. Natong um ahi chu. Pathen in anganse natong um hi chu. Vantil ho hilou pi chu. Eiho vantil, eiho veng ho hilou pi chu. Pathen a thuneina bol in ati chu abol u hi chu. Chalha hi chu. Na success lou diu chu. Pahcha lei bol bol ho jong nangah u ngai hi chu. Nangho chama nangah lou le force a nangah u ngai. Ti chu Pathen natoh e, eingailut mong e Pathen in na. Hijeh chun, tumasang in jong YouTube khat a mi khat in sangkhol a sana khat in. Dem atin ahin dem kin ken kangai deh poi, tampi hon napon nauve ken kangai lou chu. Ngaina ding Pathen lhagao neipeh talou pi chu. Hiche bang chu, Lengpipu in kei a he hichepa chu, abol di dol abol he limsah hiu nati chu. Na, avan sei pong kati, ti chu he nahethem u vo. Jan hi dunga audio a hin bolpa video a Hindu tipa jong chu na. Alona jeh umlou hi, amo pong dem hi, asuhsah umlou hi, donse hiu nei tiu ba chu. Na, amin ho kaphah nom poi, kei min phah kham hi pouve, ima hi pouve ken. Na, suhthupi ngai poi. Hethem jing uvin. Anom nom sei u hen. Amahon eidem lai chan uva eiho ilo, i prize diu len cheh cheh hi bou chu. I pachat diu hi, in ha dem cheh cheh u hen na, eiho chu lai det cheh cheh diu, ken la nom kisa cheh cheh. I prize diu chu len di chu, Pathen in kapeh dia ti le ipeh diu chu, lhep ngai lou hi chu. Hijeh chun Exodus a Pathen in Hebrew mite ahin puidoh tai. Kidang tah in. Eiho jong Pathen in milim ho ho toh eikhen theng uve. Eikhen theng jou chun Pathen in ipi bol am, Exodus bung 9 chang 13 na chun, gel akhetsah e, melmate gotna in. Sopite ho, Pathen in signal eipeh u chu. May 5 2024 a, ijou chun kathei tan, May 5 2023 a chu, phai sunga houin jouse eihal lhah peh u chu. May 5 ni mama chu gel len tahtah sel khat changa len jong aume tiu chu. Phai sunga den set a gari jouse polanga kikoi jouse chu suhset chu. Na, gel len kiti hi scholar hon aseina chu Pathen in nam khat akithopi dinga khat agot ding tengle aman masat pen chu gel len ho ahi nom jie ti chu. Aban um ding tina hi chu, to be continued tina ahi ti chu. Aban um ding ahi, natna hi le ngima jouse, twipi jong aman tah chu, twi le da May 28 ni a go ju a. Nikhat bouseh ju ahile, phai sunga chup chu la. Kumseh a, gaosapna chang hita uve, kumseh a boi diu ahi atia, tukum a jong boi kit thotho May kichai a chu, abep bep hi kit chu. Eiho bol hilou pi sopite ho. Bible a um ahi. Bible a Exodus a Pathen natoh chu tun jong atong e katina ahi. Bible toh kitoh e. Sopite ho, Bible toh kitoh e. Exodus bung 14 chang 19 na chun, vantil meilom in akilah in, Michael vantil tiu te, eihon ihet him uve. Pathen vantil gal lamkaipa ti chu. Na, gal lamkaipa chu koi ham, Pathen chilai ka Michael vantil ahi ti chu. Bible a vang chu Michael ati lou pi chu Exodus a chu. Chu meilom in akilah in, gal asat tiu ve. Eiho, igalmun a meilom ijat kilah a thusim nahet uvam. Ken frontline a galkap ho akisuhkhah seu le, kei call masat jiu chu, kisuhkhah masang, galkap masang a iphone jiu ta chu. Gal thal aging te, ana king uvin eitiu. Na, athusim eiseipiu chu, meilom aman, go aman. Galmiten, ilel di phat phat ule go hung ju chal theilou. Naicha ikap teng ule meibol aman a, imu theilou. Pathen loupi hen. Bible toh kitoh e, sopite ho. Bible replay hi e, tua hi. Old Testament in real time a video vet a ivet u hi chu. Chuchu iti Bible toh kitoh poi natiu ham. Sinai mol a ipi ti tam, Moses Pathen in akihoupi tai, hamboh mangin, hamboh a kon in vantil in, vantil chu mei in ahung kilah in, mei a kon chun Pathen aw ahung ging e. Pathen in ahin houpi tai Moses. Pathen chilai a, igolhang pau amang e, ipi ham akikhetna. Hijeh chun, ilekhabu isut nauva hin, The Mount Sinai of Kuki Zo People kati chu chilai hi. Pathen hung vil nau hi, Moses chu avel vel a Pathen toh chilai mun a tun kimu chu. He returned to the Lord ati ji chu, aboi phat phat le. Pathen chu meikong a vel vel a kilah hi chu. Bible a thusim jouse kisun seng lou hi chu. Concise a kisut peh hi chu. Bible toh kitoh e, chilai a Pathen vilna jong. Achuti ahile, Pathen in Balak kitipa mi Moabites te thempu, Pathen ging ahi jeh a, Pathen in aman Israel mi hilou vanga thempu a aman a thu apehsah jeh a, Israel te dinga thupha pha seisah ji pa jong chu asangan jong chu apausah chu Pathen in na. Sangan jong apausah, ibola vel thum nei jep ham, hepu ati chu. Na, kidang behseh a, ipi jeh a chutia sei ham ati ahile, vantil khat chemjam ni choi amu chu o. Bible a chu Michael ahi ti lou pi chu. Chilai a Pathen lhagao in ka Michael kamusah e Balaam sangan chu ati chu. Pathen loupi hen. Hiche amu phat a kicha behseh a abohkhup le, khat pan ajep jepna lama chu hung paodoh chu. Pathen in apaodoh sah chu Bible a chu kisei, God opened the mouth of the donkey. Pathen in akam ahon peh e ti chu. Acham in hung pao e ti lou pi chu. Pathen in sangan jong chu paosah thei le, mi pengthah khat sunga thu hung sei chu thil hithei hi, Bible toh kitoh e. Sopite ho, vantil gilou ho amang thei, kasei tan. Exodus bung 12 chang 23 na chu, Egyptian chapa peng masa jouse that chu koi ham? Ikidong ji tauve na. Michael Vantilhei ti jiu hilou chu. Michael Vantil in mi amo tha lou chu. Athat dinga Pathen in agilou pa man chu o, mi sugam Vantil ati chu. Na, Koubru hilou, Shiva hilou, Shiva sanga hat jo, Vantil gilou khat, June 1 nia hung kiphonga, ama chun kei mi sugam Vantil kahi ti chu. Na, amin nahet uva. Shiva Kishan chu kisol doh tau. Bible toh kitoh e. Bible a Vantil natong ho mama chu neiho naitoh pi uve. Ama chun phai sunga kitomona kaso ding ahi ati chu. Na, keiho jong chu atile keiho lang kakitoh pouvin agilou sese nei thampeh tang vo kati chu. Atile na Pathen u naphal poi, nangho lah jong kasugam thei di. Tampi na um uve hijongle, nangho nam mite kasukha din na Pathen u naphal poi ti chu. Ama chu mi sugam Vantil kahi, gal mi asang asang a that ji kahi ti chu. Na, amin kihol doh va sei pong kati. Akisunsa hi. Sopite ho, Pathen Vantil kihol ho amangin, Bible amangin, Shiva jong amangin, Bible toh kitoh e, hoilai chu kitoh poi natiu ham. Baptist John in Jesu hung pen ding jong ana seitan. Gabriel in Pathen lhagao vilna hung ding e, hung seipeh jiji e. Mary jong chu Gabriel in aga vil masa in, hichea kon chun ahoulimpi e, khatvei bou avil ahipoi sopite ho. Lha thum sunga jol ahi. Bible khu chronology khu sim leu chun kicheh e hi. Lha thum sunga jol jou a okay ti phat a, Pathen chu naova mihem a hung kijil pan hi chu. Pathen ahung vil di phat phat le Gabriel ahin sol masat ji chu na. Chuphat te ama tah hung ji chu. Pathen loupi hen. Chulai tah chu hoitoh Bible toh kitoh lou ham. Akitoh mong mong e sopite ho. Sopite ho. Jesun ahung len tan, mi jat jat asudam in. Nikhat chu mun khat achena lampi a chun phah mi som in ahin gal kouvin, Pakai Jesu, David chapa, nei lungset un, anti tauve. Aman jong amaho chu alungset tan, cheuvin lang nathempupa koma gakivetsah tauvin atin, agache uva ahile, aphah jouse u ana bei tai. Chujou chun mi 10 lah chun mi khat bou hung kile in, kipa thu hung sei. Jesun ipi asei ham? Mi 10 kasuhdam nahilou ham, ibola mi khat bou in kipa thu nahung sei ham, ati e. Sopite ho, chulai muna Jesu mina dam tampi na um uve. Hoilanga nagei u ham? Ibola mi khat le ni bou in testimony nasei sei u ham? Ipi najachat pi u ham? Bible toh kitohna jeh ahi, sopite ho. Bible a umsa ahi e. Na, hiche jeng jong very biblical thing ahi e. Mi 10 lah khat bou in kipa thu hung sei ngam ji chu, hiche ba jong hi. Chuho jouse in sei jing leu chun kei hiche vai kapen pen ngai talou di chu mem. Ahivanga Bible toh kitohna hi kit chu la. Na, chuteng le Jesun mi paomo, mitcho asuhdam chun Pharisees hon sei ding ahe tapouvin. Hiche pa hin Beelzebub thilha lengpa thaneina manchah a thil kidang dang abol ahi atiuve. Tuni kho in pastor kangaisang tah senior khat jeng in jong chun Bible a Satan ahile Satan ahi jeng e, adang ima umpoi. Thilha lengte, alengte, lengte kiti ngaipoi ati ngam chu la kalungdong chu mem. Matthew bung 24, 12 chang 24 na khu ve leu chun thilha leng Beelzebub ati chu mem. Leng um hi chu thilha te, aleng aleng a um a, hiche va hi leng li lang hung tao chu chulai hi. Leng li noiya territorial spirits kiti kit a, agamkai agamkai a, haosa jong um uva. Hiche ho tah bah jong chulai a eihon ikinah sa, akinah nom uva chulai. Kinau vinge hung ti uva phalna Jesu mina ipeh thei u chu la. Na. Hiche Bible toh kitoh dan dan chu ipi ham. John bung 14, chang 12 na a. Whoever believes in me will do greater things. Koi hile kei eitahsan ho chun, ken kabol thil kidang ho sanga len jo jo ahin bol ding nahiuve ti. Achuti ahile, tuni khoa chulai a thilsoh tampi ho hi Bible a umlou jong um thei mama ahi tina ahi chu na. Di am? UFC tiuvin, United Fight Club. Thil ho jong kinahsah uve, chulai mun a kona tiuva na. Adem ho nasei chu. Chuchu ipi jeh ong, Jesu mina aman, kei bol lou jong tampi nabol thei diu ahi atisa chu la. Na, aloupina hi chu la. Bible toh kitoh mama kit chu la na le. Sopite ho, ipi sei u ham. Eile kithat go hi bou ve, icha lo lo hi adih tapoi. Chingdom dom ute. Ingol behseh uve, panpi mo helang ngol hiu le vang chu ipai lo diu tam na. Hijeh chun, tuhin, chulai a nakitong jouse jong chu, jan hi jong chun theologian khat, kanaoteu khat chu kikhou la, chai chai nan sei di helou phat chun. Satan hou nahiuve anti doh tai, em ti heise. Group a kakinel del uva ahile. Ale apan hu holoi jeng an phoh tai, namelse behseh chilom lom chu nasei, ti uva kiphoh kilu chu amaho chu. Hiche a hi chulai a nakitong jouse hi, Satan thaneina a, kitong a aseidoh tau chu, tuni khoa. Adem hon na. Achuti ahile, Jesu amatah jeng jong Beelzebub thanei a, thil kidang abol hi ati toh kitoh ta chu la. Ale Bible toh kitoh kit chu la. Hoilai chu Bible toh kitoh poi na jam. Bible iti nasim u ham kahe lou e ken vang. Kei sin bangin sim leu hen na. Idei dei imu diu te. Ken tunia kalunggel a, tahsa mimna kapoimo jouse jong Pathen in eipeh chu. Tahsan jeng chu Pathen ijakai bol thei ti tahsan ahile. Bible hi ei a dinga kilah thei ahile na. Kilamjang jeng hi, kidang ahi sopite ho. Kineosah ngai e. Pathen tahsan ngai, kisurrender thei ngai. Tuni kho ichihna i apply uva, Pathen seilou di jong. Hitin gel khante tia idot lou lou, Pathen idot behseh u kasah chu, isuboi nom lou chu mem. Tuni kho hi chingthei leu hen, tomo dingmo a ilha diu chu mem. Ken kasei chu, adem dem ho koma. Tuni kho hi future chu clear ahi, separate administration imu lou le hin lom talou ahi. Itu ichateu hi masangin einoise uvin ihing thei ham ham, tun eimu da uva, min minai machai ti nung uva. Chuho toh chenkhom dinga government in plan abol bol hi government in la eipe nom hih beh uvin, eipe thei diu, umsun chu hatchungnung Pathen ahin. Eipe thei diu hinam. Tuni chan geiya kum 100 Christian hi nunga Pathen thu in sei u pau, ihou hou pau hin, ipe thei diu hinam ti answer nabol ngam lou chu ipi nasei nom ham kati chu. Na answer nabol ngam lou chu, chubouseh chu question thupi pen tulai tah, inam sung uva dinga. Option ni neilou piu chu. Aneo pen a Union Territory, chu eipeh nom lou le state eipeh u ngai hi chu. Icha inaote ding khankho ding phai tiuva ahile. Country jong nakithum doh tauve ti pon totnopna nei nei nalai uve. Nei tahsan u le kapeh ding ahi ti chu la nahou pau chun. Vannoi jong eipeh thei nalai u hi. Alung ahile. Tua Israel neocha khat khu koiman ima lo thei lou pi khu la. Kum 19 bep ahi a 1967 a chu. Gampi lhingsa gup in abop jeng uva na. Abon a jo chu la ni gup sunga. Ibola ni gup sung bou a jo ham, ibola Israel Six Days War kiti ham. Ni sagi nia Pathen kichol ji chu mem. Ni gup in chai nge tile chai chu la. Athusim detail chu kisei, ni thum a kasei thei chu, ni nga kah kahet chu tampi. Pathen natoh hi chu. Hitabang Pathen ihou hilou ham. Aumlou beh ding, gam a bon country Israel ho apeh thei ahile, eiho chu Union Territory chu ibola nathum ngam lou ham kati chu la. Thum jong thum nailou a, ikitom mo deh diu le ipi mu diu ham tia chu. Houhil khat nahi a chi chu nasei thei chu ipi nasei ham kati chu. Nang neipeh diu hilou pi, Government of India neipeh diu hilou pi a. Hatchungnung Pathen neipeh diu chu la. Chi sei ngam lou a, ning kah a hiche lai hi Bible toh kitoh poi nati a le, tua kasei sei sei chu hung vel sei uvo. Bible a um ngen kasei hi chu. Bible thu hi Pathen in eihil ding Lhagao Theng eipeh u chu mem. Bible College a gajil doh ding hilou pi chu thuguh tampi ho hi. Pathen in eihetsah nom chu kihe hi chu. Kineosah tah Pathen angaisim ahile, idinga pha kihe hi chu. Tuni Bible isim u hi, inam uva dinga pha dingin sim u te kati hi chu. Tuni kho hiche lai taona mun suhchimit na dinga na Bible themna hi ahile na. Nampi a dinga gaosapna hi bou chu. Poison joh nahi chu. Hijeh chun hinlou umlou joh hi chu. Koi tabang Bible toh kitoh poi, ati chan a jong chu ken kangai theilou hitan, chi jouse hi amun a kaum in, ima jouse kaven, Bible toh kitoh mong mong e thil chi jouse kati nunga. Pathen nahipoi natiu vang hi vang chu nangho vang. Lhagao dem nahi tau hi, sopite ho. Matthew bung 12 chang 31 apat 35 chan khu nangho a ding ahi. Ngaidam nachan lou diu ahi. Chi kichat um penpen hi chu. Chonset ima jouse chu ngaidam chang ding. Jesu Pathen chapa nasan. Gaosap a, seise a, dem a chu kingaidam ding. Lhagao Theng dem a chu. Eima tihchan a kingaidam lou ding ahi chu. Nang penthah le penthah lou thum talou pi chu chia chu. Statement hi chu, it's an order. Achuti ahile, hitabang a nahou hilou chun, ngaidam chang lou ding ho nasei sei kisei tave tau. Angailha ho chun nalunggel u kikoi phat tau. Koima kilhepsah hih tau. Future hi nang le kei khut a um hitai chu. Tuni hoi eikhen teltel ding ho mu not tapou te kati hi. Sopite ho. Jan hi dungin, Delhi a kon naote khat in ahin phone uvin. Chilai hi, nasatah a taona jouse, program jouse, tua kathusei jong ngai mai thei hin. Doctor Pu, soma khat kape jingin, hinlah ka pastor pa um chilai a demdem jeng khu. Kalunggel a, soma khat pe nomna hi aum thei tapoi ipi kati dam anti chu. Question chu ha tho chu na, he pu iti nadonbut ding ham. Ha, pastor hon iti nadonbut diu ham na. Alungdong tho hi. Ken kasei chu o. New Testament a soma khat thu kisei poi. Na, 100% kisei hi chu. Galatia bung 2 chang 20 na khu na. Mana chohsa hi tau chu, Pathen a hi tau chu, tua tahsa pia kahin hi na. Kei a dinga hung kipedoh. Jesu Christa tahsan vanga hinga kahi. Ama dinga hinga kahi. Achuti ahile 100% kahi le kanei jouse jong Pathen a ahi tina chu. Chua chu 10% nai kihil hil jeh uva chu iletdoh thei lou chu. Tahsan a jong 10% chan bou a kinga den ta chu eiho hi. Soma khat ipeh chai le, beyond, God can't do nothing. God can do nothing. Ken vang, Pathen katao a, panpi ngai khat um jongle, katao masat ji chu, Pathen, kati ahile, hijat pen, hijat pen, kati chu, apoimo chet chet u hen, nahi khat chet chet ji chu. Na, kei kakiphatseina hi poi. Thil umdan kasei hi. Hijeh chun taona kiman in lang, nalunggel a. Hoilai a pen, ipi bol ham ti pa chu hitante ken na guide thei pong katin, New Testament a vang 10% thu kisei pon, tithe thu kisei pon. Hijongle, Pathen a chu Pathen pen tile, nang Pathen a nahi le, nalunggel a pen nati ti chu napeh ding dol ahi. Ken kapehdoh hi, kalo sanga tampi toma 10% sanga tamjo kapehdoh ji chu. Pathen in nom e, hitia jong ma hile na. Houbung a peh hih un kati lou pi chu. Peh mama ding. Ka theologian khat pa jong chun thu ahin sei kit tan ahile, tulai hou lamkai hon jong tha kanei tahih uve. Mipi ho joh in tha nei tan kimo um um tai tile. Keiho la lekha them khat pa chun officer khat pa na hin sei kit tan. Iti ba tha nanei diu vang, nangho loan nakipeu chu la. Nangho chu employee nahiu chu mem. Keiho employer kahiu chu, ati chu. Keiho nalo kasempi uva le, keiho seisei nang ngai u hi chu, ati chu. Amaho kihouna kasei ta chu na. Ken vang, kei sei hilou jeh in ha sei dang katin, ipi kiseina nahet u chu na. Hijeh chun, Pathen hing ho hile, Pathen toh umkhom in Pathen natong leu hen na, ingaichat ipoimo hung jeng ding dan hi chu. Vannoi leiset eipe pau hi chu. Tunia hi, aman asei, nang MTh najil in, ipi dinga najil ham. Houbunga service nadei jeh a najil hi chu, mem ati kit nalai chu, chulai dem dem pa chu. Hichu chu nalungtup hi bou chu ati chu. Jan hin jong, lasa them phabep khat program a dingin, ina ihung tem uvin. Ken kasei jingin, inam sung uva lasa them ho jong, kahin lungset lheh jing uve. Nangho tabanga ohoi lasa them, nam len, nam khangtou hileu hen na. Gamtum nei hileu hen na, nahaosat thei ti dan dan a chu. Nagaland a, Naga hon jong na, kapute hon jong khu, nangho hi lasa, na o ngai thei tiu chu o. Amahon la asah theilou chu mem. Chomkhat ngai leng jeng hi chu hi theilou chu. Apao mong mong na he pu. Teni de pao khu la dinga ngailou pi chu. Asah na na va. Pao hi ngai a ngai chu. Ahivanga tuni khu a. Kasei chu lasa them ho hung uvin, chiva hung tauvin na. Talent nei jouse jong, talent hoitah tah kinei a, ineh kham bep bep kimu chu hitheilou hi chu mem. Chiva hung tauvin lasa them ho jong, Pathen hung vahchoi, Pathen chiva dei hi, kei thusei hi adei hilou pi chu. Na vahchoi nau hi, kei ding ka ngainom e ti chu mem. Na o hi chiva hung mangtang, Tracy Holoi, separate mission mu phat teng le ama hi millionaire hi diu hi. Hiche ding tau te, ei Pathen pao chu bel u te kati chu na. Bel leu hen business jong khang ding. Financial autonomy nei phat teng u le na. Tuni khoi boinau tampi bei ding. I vaichat nau bei ding. I nei jou phat teng le koi gam langa pahcha le ga tu di. Koima kisol jou ta hi ve ta. Na, hiche chu hi bou chu. A solution chilai hi sopite ho. Chilai bel jing hitiu ve. Bible toh kitoh dan dan chu na. Pharisee le Sadducee ho jong khu, Bible a khu kitho thei lou hi chu. Torah kiti amaho, Pathen lekhabu Old Testament, Moses sut ho khu. Sadducee hon chi bouseh khu apom u, Pharisee hon chi jong khu apom u, thokitna jong apom u, vantil te jong aume ti apom u, Pharisee hon. Chi kikal kal jeng u, kitoh thei lou chu. Ahivanga, ipi ti hung kilungto uvam. Jesu Christa hung phat a chu na. Amaho hung pang khom u chu. Jesu adeh khom u chu mem. Ipi kasei nam nahet uvam. Na, 1999 kum a chu Moria ipi um am. Chilai a chu koi ho pang khom thei lou ham. Tua iti le pang khom thei ham. Na, kihet tau, kasei ho, mipi masang kasei lou di chu. Na, Bible toh kitoh chu mem. Na cha lou lou jong jong Bible toh kitoh. Bible toh kikhetna chu ipi ham tia ahile, Sadducee le Pharisee ho chun Jesu chu face to face a counter abol ngam u chu. Akidehpi ngam u chu Bible ahon uva na. Ajil uva, vai hiti thei ponte, chilai akisune, akisune tiu chu. Nanghon gal a kona, na gal vet uva na dem na dem u chu ipi ham. Mi meidap hon. Akikou jongle nahung lou u, nadoi lou dan dan u chu na. Ahivanga nakilungto dan dan u chu, hiche dehna hi nakilungto dan u chu, Bible a kisunsa natho u chu. Na. Kilungto thei lou na, kidong khom u, meeting nanei u, nakivaipoh khom, kavet nom tho chu nakilungto nau hi. Ahivang nadem pau hi, face to face a nahung kinah diu bou vat ta chu. Sadducees or Pharisees hon, they encountered Jesus face to face. Na, akinelpiu chu, hung tau. Lhagao phon ni le, hepun jong akou. Khatvei jong ken ka draft in alai set hepu order. Akouna, kasut peh a, pu hung uvin chu va. Jing nikho thai ni le, Pathen lhagao vil nahung ding, hung phochen mong mong uvin tia hi. Kadei dan tah kasut a, lamkai jouse hepun atho. Koima hung lou. Hiti bep seu chu hichu me na. Keiho Satan ho kahiu le neihung hodoh uvin, Pakai mina katepna ahiuve. Ina mudam ngai e. Nangho naphajo ding nahiu leng seiuvin kahung jui ding nahiuve. Option dang nanei u le keiho option hi napom u ngai chu. Na, chuchu hi bouve. Matthew 27. Last second chapter a khu Matthew khu bung 28 chan uma, bung 27 na chu Jesu Christa cross a khetbeh dinga uma chu ipi tam tia le Juda lamkai ten thangset suma Jesu ahe u chu Pilate in ahetai. Thuchang timang chu thangset suma. Nahet uva? Juda lamkai ten thangset suma Jesu ahe u chu Pilate in ahedoh tai. Na, abana chu ajinu ahung kit in, tujan kamang aseiyin, monna neipoi. Kikangsen tin ahung seipeh. Chia sei jou jou chun. Abana verse ipi ti kit tam, Matthew bung 27 na, chang 20 na chu ipi sei em. Thempu len le upa ten, mipi ho chu atilse uvin. Na, thuchang kimang chu tilset kiti chu. Ei pao gil dan dan chu English a tilset kiti hi kahol le kamu lou chu pu. Tilset kiti chu akila gil thuchang hi chu na pu. Totna hilou chu. English a umlou hi chu. I pao hi agil thu a thu um chu. Tahbeh hi chu. Tilset kiti chu kho mong mong hita chu. Na, alungthim sumset sah mai mai lou. Thilse khat bol dinga tilse chu. Action toh kijui tha chu thuchang hi. Thempu te ho lamkai ho tin lau vo. Na, le upa ten, houbung upa ho. Athum dan chu. In atilse uvin, mipi ho chu, Jesu khela Barnabas, Barabbas, Barnabas jong kiti, Barabbas joh chu. Thum dingin atilse uve. Tilse diu ve, Bible a kisun hei cha lou hi. Bible bol a hon hon a hung a, seminar hung lou chu na tilse ding vang hung hi ve sopite ho. Ana kihet uvin. Chilai a hung ngam toh ka uva thu na lah lou diu hei, ka nam mipite hon. Pathen lhagao hung kidin pe, pe uva, Bible ahin choi uva. Ahung tha mit ngam uva, ahile mo ka jui ding ahi ken. Ahung kiden tepi man lou a, gal a kona YouTube a man lou, uicha haba haba le. Eiho hi, saipi hi nai hin diu chu. Uicha in saipi hap hap in, saipi chu achena dia kijot jot in, ahap chim phat le anga tauve. Ajeh chu, saipi chu, Thudih a che jeh chun, aning apel pon, apeng ho thip tun, tampi athip tai sopite ho, apeng hamham ho hi alona jeh umlou ho ahitai. Apeng hamham ho chu Matthew bung 12 chang 31 a kisun khu ahi na, lhagao dem ngaidam chang talou ding ho ahi ti hi. Ana hethem jing uvo ka nam mipite ho. Pathen in eidinpiuve, thu ijat ijip bol a isei u ham ti ahile, na nam mumpi jouse na tahsan u ngai e ti chu ihet u ngai chu. Tahsan kiti chu, tuni kha tahsan action, faith without action is nothing. Ka tahsan e tia proof umlou ahile, panna bei. Ibola baptism inei u ham, Jesu Christa khang la, eiho laiya baptism ibol le nop a nop chu. Masang laiya, Jesu Christa ka tahsan e ti chu, vannoi na hetna dinga chu, mi masanga baptize bol ngai chu proof hi chu. Tuni kho Pathen vilna ka tahsan e YouTube a ka ve ve ti hi, nai cha cha um ho jong, insung inlang ho jong, guhthim thim a ve jong um chu. Ka tahsan e nati le chiva na hung jap ngai hi chu. Proof ahi, vannoi na het ngai hi chu. Chuteng le prize na mu ding hi mo chu. Na, sopite ho. Pathen a dingin jachat po hite. Thil kidang mong mong hi, chilai jong hi. Pathen mong mong ahi. Bible toh kitoh mong mong ahi. Bible replay, rewind kibol tabang ahi. Nam vangpha ahiuve. Ineo pouve, eiho lhagao jong, America te lhagao toh. Pathen a dinga value kibang hi, kin lungneo po hitiuve. Ka nam dei lhen he tiu le hithei mama e. Israel, gam neilou beh ten. Mi gam a, Palestine gam a, population jong 15 toh 20 kikah a nei ho loi chu 1920s a 75% gam a kimu jeng thei uva ahile. Tua Gaza suhset u le 90% plus a gam u hi ding ta chu. Hitabanga Pathen in atundoh nam chu, nangho jong katundoh ding natiuve tile. Eiho Pathen hi chu la em? Tahsan ute. Pom popo hitiuve. Ken vang, phat dang dang a. Looking to meet young and flirty singles? Check this out. This is Tango. You can connect with real Hi tu chung 15 toh 20 kikah a nei ho loi chu 1920s a 75% gam a kimu jeng thei uva ahile. Tua Gaza suhset u le 90% plus a gam u hi ding ta chu. Hitabanga Pathen in atundoh nam chu, nangho jong katundoh ding natiuve tile. Eiho Pathen hi chu la em? Tahsan ute. Pom popo hitiuve. Ken vang, phat dang dang a, thu dang dang phat chi so, sei sei ding tipoi, phat thi ja thusim kahen. Kanek thina kona hi, tu chunga hi, ahi mong mong e chi hi vang katia kadinpi kapompin. Tuni chan geiyin khatvei cha jong doubt kanei naipoi. Amun a um kahin, thusoh jouse, lasoh jouse kamu ahin, Pathen in chihna hetna neokhat eipeh pa hi kamanchah a, Pathen cha kahina kamanchah a, kalungsunga cheng lhagao toh, chilai a Pathen lhagao kitoh chet ahi. Hijeh chun, kanam miten, sei koi koi tahih uvin. Asei koi koi chu nam ngailu lou ahi tin lauvin. Pathen in iseidoh jouseu Pathen in bohpiu hen. Kakipah e, taote. Pakai, nangin seidia neipeh jouse kaseidoh tai. Neidinpi jeh in namin kathangvah e. Pakai, nang kanam u nangailuin, neitundoh teitei diu jeh in jong namin kathangvah e. Pakai, neihung vil kit diu jong kangah lel uve. Neihung vil jing jing un, neihung vil loi loi uvin. Pa, neiseidoh sah thu ho, naphondoh thu jouse phatthei boh tan tin Jesu namin in katao e. Amen. Kipah e. Doctor Hegin jal in Pathen ithangvah uve. Chigenthei lungdonna gam ti vel sah umlouvin, Pathen vahchoi la nasa khom utin, isah chai chai uleh taona in man diu ahi. Doctor Punansei toh kitoh in, tunin Pathen adeisah pen tah chu, igamsung le eiho kisuhtheng diu Pathen adei ahin, gamsunga Pathen deilouva sum le pai iholna ho, sumkolveina ho, inupchonna ho, ajoh le akivei ho jouse jong amanna ding tao utin. Chule ahung lhung ding date 17 a pat a ngailut kibukim lou camp ahung ding ho jouse jong damsel a ahung lhunna diu le Pathen in camp a speaker ding ho jouse jong Pathen in ataonan manpeh utin. Chule tunin Pathen lhacha ho jouse ding ataonan kom u. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Na gam nom jo dalha jing jongleng. Mongbong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kapet hi. Namtin lungmol a na hung vah in. Calvary a na lungsetna chu, amen. Pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai, nei pen hinna lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a, o van lal lukhu. Chonset genthei muna hung e. Na gam le chika a gentheina. Ka pa anga pah namtui jin apa. Hallelujah. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Hallelujah. Bonchan hithei na chin tao, tin tao chen hi Evangelist Thanglen Sein aman anei ding ahi.